"Man khafa maqama rabbihi jannatani." Siapo yang takuik di makam Tuhan, mandapek duo sarugo. Ma nan duo sarugo? Dunia dan akhirat. Takuik di makam Tuhan tu apo? Awak lai duduak taraso dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah, selalu tubuah nan kasa dikumbalikan ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali kapado Nur Muhammad, di Nur Muhammad nyato sifat zat yang banamo Allah. Sainggo Muhammad dek mamandang Allah, taraso kelezatan dengan Allah, sainggo diri kito nan mamandang ndak dipandang lai. Hanyo samato-mato jo Allah. Itulah urang nanti yang mandapekkan duo sarugo, tanang jo Allah di ateh dunia, bisa mamandang Allah nanti di ari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, shadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi kesempatan kepada kita semua untuk dapat sujud dan beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita selalu diberi hidayah, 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 karena hidayah itu adalah nikmat yang sangat besar diberikan Allah kepada kita. Jadi, nan hidayah ko, kok murah, ndak dapek dimintak, maha, ndak dapek dibali. Andaikan nikmat hidayah itu bisa kito bali, mungkin seluruh urang kayo seluruhnyo masuak sarugo. Kenapa? Karano pitih pambali dek inyo banyak. Tapi baa, murahnyo ndak dapek dimintak, maha ndak dapek dibali. Alhamdulillah, diberikan oleh Allah kepada kita. Berarti sekarang ini kita sudah memiliki barang yang sangat berharga. Ndak bisa ditukar dengan harta, indak bisa ditukar dengan uang. Inilah yang perlu kita syukuri. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, nabi kito, beliau adalah anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Anak bungsu, baliau nabi yang terakhir. Kakak dari nan tuo, karano baliau mangatokan, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku ini bapak sekalian roh, sedangkan Adam bapak sekalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro roh nyawa, ambo ayahnyo, ambo ayahnyo, kecek Muhammad. Bara dulu Muhammad daripado Adam. "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Jadi, aras nur ko talatak di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang selalu ditonton oleh malaikat Jibril. 2000 tahun kecek Nabi, nur itu jadi sebelum Adam jadi. Anak bungsu, kakak dari nan tuo, anak tongga, baradiak banyak. Bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad badiri, antah kok jangan kito samo duduak. Jadi, Nabi kito tu Nabi yang mulia, Sayyidul Anbiya wa Imamur Rusul. Bahagialah kito basamo, nan lai mamacik arek mangganggam taguah sunnah baliau. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti kita ditunggu dengan syafaatnya. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan kita selalu menjadi umat yang sejati, yang selalu berpegang teguh dalam sunnah Rasulullah dan selalu mengumandangkan salawat. Hadirin rahimakumullah. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Di dalam surah Al-An'am ayat 103. Allah mampadapek akan panglihatan, tapi panglihatan itu indak bisa mampadapek akan dio Allah. Panglihatan ko nampak dek Allah, tapi nan Allah ko ndak nampak doh dek panglihatan. Yang panglihatan di siko ko bukan mato. Mato ko alat maliek. Mangko sampai nampak dek awak nan dicaliak, nan manampak tu namonyo panglihatan. Awak samo awak kini, ka lai nampak ko nak? Antaro awak jo awak ko, lai ado nampak dek awak? Kan ndak ado doh. Atau antaro awak samo awak ko namonyo panglihatan. Ah, kalau dek Allah, nampak tu. Baa bantuak panglihatan tu, baa warna panglihatan tu. Tapi jo panglihatan ko, ndak nampak dek inyo Allah doh. Tapi nan jaleh di dalam Quran surah Al-Qiyamah ayat 22, ayat 23, "Wujuhun yaumaizin nadhirah ila rabbiha nazirah." Wajah di waktu itu bercahaya dan wajah itu memandang kepada Tuhannya. Jadi nampak nanti di hari kiamat. Sebagaimano hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, "Innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailatal badri." Sesungguhnya kamu supayo maliek kamu akan Tuhan, sebagaimana kamu maliek bulan pada malam bulan purnama. Jadi di siko baa? Bantuak bulan tu Tuhan. Bukan seperti itu. Baa sanangnyo ati awak maliek bulan purnama di atas dunia, lebih daripado itu kesenangan kito memandang kapado zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sabalun kiamat terjadi, orang yang bisa mamandang Allah nanti, urang nan tahu dek Allah di ateh dunia ko. Kalau urang buto di ateh dunia, nanti di ari kiamat dibutokan pulo nyo dek Allah dan dikumpulkan basamo urang nan buto-buto. Tapi kalau lai mangana Allah, bermakrifat kapado Allah, samaso iduik di ateh dunia ko, di ari kiamat nanti, nyo pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nan sarugo hakiki adolah nan bisa hadir hati awak jo Allah. Sabab di ari kiamat, nan masuak sarugo tu lah dibari dek Allah sagalo-galonyo. Lah diagiah dek Allah bidadari nan rancak-rancak. Lah diagiah urang umah, ndak ado nan kurang rasonyo lai. Gedong, rumah bagaikan istana, kahandak buliah, pintak balaku, baunyo harum sangaik harum. Suatu itu Allah mangatakan, "Hai panduduak sarugo, ado lai nan kurang?" "Indak, ya Allah, lah cukuik." "Ndak ado nan kurang lai?" "Indak, lah cukuik, ndak ado nan kurang lai." Sadang mangatokan indak ado nan kurang, Allah menzahirkan nur-Nyo. Dizahirkan oleh Allah nur-Nyo, dipandanglah nur Allah tu dek panduduak sarugo. Sainggo dek kusuak mamandang kapado nur Allah, lupolah panduduak sarugo ko nan rancak sarugo ko. Lupo dek bidadari, lupo dek keindahan sarugo, lupo jo buah-buahan dan kenikmatan di dalam sarugo, dek mamandang kapado nur zat Allah. Jadi, kesimpulannyo, yang sabana sarugo bukan kesenangan yang seperti yang tadi, tapi yang sabana sarugo bisa musyahadah atau memandang dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nan sabana sarugo. Itu mangko sampai Allah mangecek dalam Quran, "Man khafa maqama rabbihi jannatani." Siapo yang takuik di makam Tuhan, mandapek duo sarugo. Ma nan duo sarugo? Dunia dan akhirat. Takuik di makam Tuhan tu apo? Awak lai duduak taraso dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah, selalu tubuah nan kasa dikumbalikan ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali kapado Nur Muhammad, di Nur Muhammad nyato sifat zat yang banamo Allah. Sainggo Muhammad dek mamandang Allah, taraso kelezatan dengan Allah, sainggo diri kito nan mamandang ndak dipandang lai. Hanyo samato-mato jo Allah. Itulah urang nanti yang mandapekkan duo sarugo, tanang jo Allah di ateh dunia, bisa mamandang Allah nanti di ari kiamat. Contoh, baa, cubo caliak khusuak samuik mamakan gulo. Indak tahu samuik lai waso inyo ka mati. Nyo ndak tahu dek diri samuik ko lai. Kok ka iduik, kok ka mati, samuik ndak tahu, dek menikmati manih gulo di dalam galeh. Kan iyo, nak? Karano baa, samuik ko lah tahu dek manih gulo. Jadi, dek kusuak menikmati manih gulo ko, ndak tahu samuik ko dek diri lai. Kok ka iduik jadi, kok ka mati jadi, hanyo inyo tu lah taraso baa nan manih gulo. Dek kusuak menikmati manih, ndak tahu nyo waso inyo lah mati. Ah, ko samuik. Jadi, nan awak manih marasoan kito dengan Allah, di siko mangko awak tagak ndak ka amuah bapaliang lai. Duduak ndak ka amuah bakisa, sabab nan Allah Ta'ala tu lah kito kaji minggu patang, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih ampir kapado manusia ketimbang daripado urek kuduaknyo. Urek kuduak dibao ka ma pai, dakek awak jo Allah lai daripado awak jo urek kuduak awak. Kemudian, zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Nan awak lai ado banyawa. Nan iduik ko lai ado banyawa katiko. Lebih dakek Allah ka nyawa awak daripado awak nan punyo nyawa. Sabab nan nyawa ko ndak sipaik awak doh, sipaik Allah. Zat pado Allah, rasie pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito. Ndak ka mungkin lebih dakek awak ka dakek sipaik daripado urang nan punyo sipaik. Pasti dakek urang punyo sipaik ka sipaik e daripado awak manompang di dalam sipaik itu. Jadi, nan nyawa ko sipaik Allah. Walaupun nyawa dibao ka ma pai, lebih dakek Allah ka nyawa awak ko lai daripado awak nan punyo nyawa. Takah tu bana dakek Allah tu. Tapi nan iko kajie, tolong dibilah-bilah. Inyo ciek, tapi duo. Baa ciek e, dima kito badiri, di sinan wujuik Allah. Tu nan ciek e. Indak bakandak kapado tampek, indak barupo, indak batampat. Tapi duo, baa nan duonyo, nan Allah tetap Allah, nan awak tetap awak. Jan sampai tabaliak endong, lah awak lu dikecek Allah, itu namonyo kafir zindik. Kata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, orang yang mengaku dirinya Tuhan, ini adalah kafir zindik. Orang yang seperti ini lebih baik dibunuh daripada membunuh orang kafir 200 orang. Caknyo dibunuah. Cubo bayangkan, sabab karajonyo baa, sasek lagi manyasekkan. La yasirur rabbu abadan, walal abadu rabban. Tak mungkin jadi Tuhan menjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Tuhan. Jadi, nan Tuhan, Tuhan, yang hamba, hamba. Allah, Allah, awak, awak. Suatu contoh, ibaratkan gulo jo aia. Gulo kalau lah basabuah jo aia, inyo ciek tapi duo. Di dalam galeh ado aia, ado gulo. Kan ciek, diminum aia, taminum gulo. Dicampakan aia, tacampak gulo. Inyo ciek, tapi duo. Ma nan duo? Nan aia tetap aia, nan gulo tetap gulo. Nan aia amba, nan gulo manih. Tapi di siko mereka tu lenyap malenyapkan. Aia malenyapkan zat gulo, gulo malenyapkan sipaik aia. Satu malenyapkan zat, dan satu malenyapkan sifat. Zat gulo tadinyo beku, dilenyapkan oleh aia manjadi cair. Barati zat gulo tu dilenyapkan oleh air. A nan gulo malenyapkan sipaik aia. Nan tadi ko aia ko hamba, setelah basobok jo gulo, mako aia manjadi manih. Jadi wakatu aia lah manjadi manih, dima latak hamba aia ko tadi? Wakatu zat gulo manjadi cair, a nan zat gulo tadi dima? A ko kajinyo, hak sanggo manyanggo, songsong manyosong, basi di dalam batu, batu di dalam basi. Liput maliputi antaro gulo dengan aia. Kalau kaji baa, dipandang gulo nyato aia, dicaliak aia nyato gulo. Inyo ciek, tapi duo. Ma nan ciek? Dima aia, sinan gulo. Tapi duo, baa duonyo? Nan aia tatap aia, nan gulo tetap gulo. Alah, jadi nan aia ko ne tahu dek bana. Kalau awak lah manih, jan ongeh lo. Jan dikecekan awak nan punyo sipaik manih ko. Nan sipaik manih ko adalah gulo. Lai taraso manih di aia ko tadi? Lai? Lai taraso? Ado gulo sinan apo indak? Baa kalau tantu awak sinan ado gulo? Padahal bantuak gulo kan ndak nampak doh. Baa mangko tantu wak? Karano sipaik gulo ko manih. Lah, jadi nan awak ko mati. Nan hayat, nan iduik adalah Allah. Nan mati ko ibaraik aia ko amba. Nan manih adolah gulo. Jadi amba ko ibaraiknyo mati. Nan manih ko tadi diibaraikkan iduik. Jadi sawakato iduik awak jan ongeh. Ijan tinggi ati. Indak awak nan sabana iduik doh. Awak iduik, nan sabana iduik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tu kaji. Nan aia ko amba. Tapi, nan sabana manih adolah gulo. Anyo kok lah taraso manih, barati sinan gulo. Kok lah taraso iduik, barati lah di sinan urang punyo iduik. Atu nan kaji, hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Jadi, manih aia dek manih gulo. Walaupun zat gulo indak nampak, kok taraso manih, barati di sinan gulo. Walaupun zat Allah ndak nampak, tapi kok lah taraso sipaik Allah, barati di sinan tu zat Allah. Az-zatu was-sifatu wahid. Zat dan sifat adalah satu. Lai bisa mamisahan manih jo gulo? Lai bisa mamaniahan masin jo garam? Lai bisa mamaniahan angek jo api? Lai bisa mamaniahan padeh jo lado? Kok taraso padeh? Kok taraso masin? Kok taraso manih? Ah, baa ka mamisah. Sabab manih tu badiri di ateh zat gulo. Masin badiri di ateh zat garam. Padeh badiri di ateh zat lado. Az-zatu was-sifatu wahid. Zat dan sifat ciek. Talakuang putiah lai bisa dipisahan jo talakuang? Ma nan dahulu talakuang ko jo putiah tibo di siko? Kalau awak ka mamakai mukena, mukena ko warnanyo putiah, ma nan dulu awak mamakai mukena daripado mamakai putiah? Ha? Dulu mukena lai, sudah tu putiah jo bako dilakek lai. Atau putiah jo dulu, sudah tu mukena jo lai. Abanyo? Kok dilakek mukena lai tu nan putiah. Kok dilakek putiah lai tu mukena. Karano putiah tu sipaik mukena, nan putiah tu badiri di mukena. Lai pandai ka mamisah ne putiah jo mukena ko? Dicampakan mukena, putiah tacampak. Diambiak putiah, mukena tacampak. Ah, taruih itulah sipaik Allah jo zat Allah. Hanyo Allah bapasan, "Tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati." Tafakurlah kamu pado sipaik Aku, jangan kamu tafakur pado zat Aku. Kok lah taraso manih gulo di dalam aia, jan ditanyo-tanyo jo lai baa bantuak gulo dalam aia tu. Jan ditanyo jo lai. Nan jaleh lah taraso manih. Alah, alah ado gulo sinan tu. Ah, jan ditanyo jo lai baa bantuak gulo. Ha, kan itu nah. Kok lah taraso manih, lah ado gulo tu. Ah, jan ditanyo jo dalam aia tu baa bantuak gulo lai. Pasti ado. Lah taraso kito jo sipaik Allah, jan ditanyo jo lai baa nan bantuak zat Allah. Sabab zat Allah tu laisa kamitslihi syai'un wa samiul basir. Tiado seumpamo Allah, tiado semisal Allah. Laisa kamitslihi syai'un, a nan tiado sasuatu juo. Ndak ado doh. Allah tu mukhalafatu lil hawadis, berbeda bagi baharu. Kalau baharu ko a nan ka dibaco, weh, ado bamato, ado baiduang, ado bamuluik, ado batalingo. Kan iyo nak ah, setelah patuang Adam jadi, ndak ado pandai mato maliek doh. Iduang ndak ado kalua angin doh. Talingo lah sudah anok je nyo. Lidah takah tu jo. Tangan lai batangan, Adam ko sudah patuang, pi ndak bisa dipatah-patah doh. Weh, taunjua jo turunnyo. Adam ko. Lai bamato nyalang je, ndak ado pijam-pijam doh. Yo patuang, patuang Adam ko ah. Bilo masonyo mato lah maliek, ditiupkan dek Allah rohnyo. Lah nyato roh Allah di dalam Adam, mangko Adam mampunyoi diri, barnamo tubuah nan aluih, di sinan tajalinyo sipaik Allah. Sainggo mato maliek, talingo mandanga, lidah bakato, urek lah bakudaraik. Kok iyo mato nan maliek, sajak tadi Adam lah bamatonyo. Baa ko ndak maliek? Kok iyo talingo nan mandanga, tadi Adam lah batalingo je nyo. Baa mako kini mandanga? Ah, di sikolah dalam kaji basobok di awak, hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, itu adolah sipaik ma'ani. Tajali di diri, babakeh di tubuah nan kasa. Kemudian caliak urang mati. Tadi matoe maliek, talingoe mandanga, setelah mati matonyo rancak je nyo. Tapi ndak bisa maliek lai. Talingo ndak abih doh, tapi ndak bisa mandanga. Lidah ado juo, tapi ndak bisa mangecek. Tangannyo tetap ado, tapi ndak bisa dipatah-patah lai. Kok iyo we nan maliek, nan mandanga, nan bakato, cukuik jo mato, jo talingo, jo lidah aja. Baa mangko ndak pandai manga-manga, karano Allah manjapuik rahasionyo, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Itu tandoe indak awak nan punyo sipaik. Allah nan punyo sipaik. Jadi, kurenah nan sipaik nan ado di awak ko, mato maliek ko, lebih dakek maliek ko jo Allah daripado mato nan maliek ko. Ha, ko kaji kalau bakuruak ko. Kan talingo mandanga, lebih dapek mandanga ko ka Allah daripado talingo nan mandanga ko. Lidah bakato, lebih dakek nan bakato ko jo Allah daripado lidah nan bakato ko. Ha, cubo bayangkan. Jadi, nan manoe awak ako mah nan dicaliak kini ko? Amanyo nan Allah, nan Allah tu carilah Aku, mencari Aku dengan Aku. Kalau ingin bertemu dengan Aku, hilangkan keakuan yang ada di dalam diri kamu. Kalau sudah lenyap keakuan kamu, maka itulah Aku. Jadi, kok taraso jo duduak ko, ako dak Tuhan ko. Tapi, kalau lah panapillah bakabillah, asinan Tuhan badiri. Ah, jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah, ako untuak mandakekan paham, tolong dipelok ka dalam diri awak. Ko kaji ko paralu ko. Sabab awak baurusan jo Tuhan tiok wakatu. Iko sabananyo kaji nan paralu bana dahulu. Baurusan awak jo karajo sakali-kalinyo. Ado pagawai bilo masuak ka kantua je nyo karajonyo. Tapi kalau jo Tuhan, sadang ka lalok awak baurusan jo Tuhan baru. Awak lalok lai tahu awak dek diri awak. Nan nangok lai ado yang sadang lalok tu. Apo yang tu? Indak tahu awak dek awak lai baurusan jo awak jo Tuhan baru. Tu mangko ilmu ketuhanan ko nan banyak nan kito kaji. Ilmu ketuhanan ko nan banyak kito cari, sabab kito ndak baranti baurusan jo Tuhan. Karano zat pado Allah rasio di kito, sipaik di Allah nyawa di kito. Lai mangok jo kateh ka bawah, urusan kito ndak pernah salasai jo Tuhan dah. Baa mangko dek Allah dakek awak ndak tahu, samantaro urang di ujuang langik tu jaleh, ndak picayo, babuka HP. Caliak Facebook, dima kampuang paja-paja nan dalam Facebook tu. Ndak tahu awak doh nak? Kan iyo? Ah, samantaro tahu awak tu. Caliak dalam HP. Kan iyo? Ajo Allah, ndak paralu pakai HP ke dah. Ka ma naiak? Kini sadang duduak, lai jo Allah awak duduak. Umah nan awak tingga, lai ado Allah di sinan. Saumana Allah nan di umah awak kini jo Allah nan di siko. Ah, tu surah daripado meliputi sakalian alam. Lai alam, tu yo Allah nyo. Alah. Ah, jadi dek awak ko, paralu jo batin dan jo iman kaji ko diambiak dek awak. Jan sampai jo sekedar aka sajo. Samo lo takah profesor orang Kristen mengkristenkan mahasiswa, amuah duo urang satahun Kristen dibueknyo. Alek duo jo deknyo, pena ciek, buku ciek. Nyo ambiak pena. Ako contoh ya. Ko a ko? Pena. Lai nampak pena ko? Lai. Barati tando pena ko ado, nampak bantuaknyo. Ambiak lo buku. Ko lai buku ko? Iyo. Tando buku ko ado, nampak lo bantuaknyo. Sia Tuhan urang Islam? Allah. Ama yo? Allah. Lai nampak bantuaknyo? Indak, kecek mahasiswa. Ah, barati Tuhan Islam tu indak ado. Karano indak nampak. Lah satahun, 2 tahun. Jadi, kebetulan wakatu itu hadir lo awak dari siko. Nyo urang-urang biaso je nyo nak mangaji profesor nah dah. Pai lo nyo wisuda, nyo danga profesor ko. Wahai para mahasiswa, ini apa? Pena. Jelas? Jelas. Tandanya pena ini ada, jelas dilihat mata. Ini apa? Buku. Nampak? Nampak. Tandanya buku ada, jelas dilihat mata. Siapa Tuhan orang Islam? Allah. Di mana Allah itu? Jelas? Ndak. Barati Tuhan orang Islam tu ndak ada. Jadi manunjuak nan dunsanak kito ko. Profesor, buliah ndak sato ciek? Buliah. Tapi ambo badiri di muko pulo, silakan. Bajalan lo inyo. Di bajalan lo inyo, diambiak lo pena ko. Wahai para mahasiswa, ini apa? Pena. Tanda pena ada, dilihat jelas. Ya. Ambiak lo buku profesor ko. Ini apa? Buku. Tanda buku ada, dilihat jelas. Anak kini batanyo pulo ambo. Wahai para mahasiswa, lai nampak dek kito utak profesor? Indak. Ah, barati profesor ko indak bautak. Ah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi. Ah, itu sabab profesor ko nan diakui kan nampak dah. Nan indak nampak kan ndak nyo akui dah. Pena dek nampak, nyo akui. Buku dek nampak, nyo akui. Tuhan orang Islam Allah dek indak nampak, indak nyo akui. Ah, barati kecek urang ko, nan profesor ko kan nampak jo nan diakui nyo. Ah, kini baa mahasiswa, lai nampak dek kito utak profesor? Indak. Ah, barati profesor ko indak bautak. Jadi urang indak bautak, ndak paralu didanga kecek doh. Pulang. Kasudah nyo paja profesor tu, baganti jo lai mengkristenkan orang Islam. Ah, itu. Jadi nan sabananyo ado ilmu ko zahir, ado ilmu ko batin. Kalau zahir sajonyo, nan ka dikaji, barati samo jo mamakan kulik awaknyo. Kan iyo nak? Padahal nan dikamakan tu isi ko kulik? Kan isi. Tapi kalau isi ko, kalau ndak bakulik, lai amuah awak mambali. Contoh di pasa, ciek limau nan indak bakulik, ciek limau nan bakulik, ma nan ka dibali dek awak? Ah, padahal kulik ko dimakan apo indak? Ah, baa mangko sampai nan bakulik ko nan katuju dek awak? Lah, walaupun kulik ko ka dicampakan, walaupun kulik ko indak ka dimakan, walaupun awak bakarajo dek mambuang kulik ko, pasti awak mambali, baiak pisang, limau, rambutan, pasti kito katuju mambali nan bakulik daripado indak bakulik, walaupun kulik ko ka dicampakan. Mukasuiknyo apo? Walaupun sasaran kito isi, tapi isi ko tidak akan sempurna, indak lo bisa tagantuang mampunyo tampuak kalau ndak pakai kulik. Walaupun kajinyo batin, ilmu tasawuf, bermakrifat kapado Allah, tasawuf ko kalau ndak sempurna doh, kalau indak ado mempunyo ilmu fikih. Fikih ko dikecekkan kulik, ado balahia, ado babatin, ado di lua, ado di dalam, ado bakulik, ado baisi. Walaupun nan ka dituju isi, tapi ndak sampurno doh kalau ndak ado kulik. Jadi, urang nan indak amuah sumbayang tu, mangaku ilmu tasawuf tinggi, sumbayang indak, barati tampek manyangkuikan tampuak e ndak ado dek e tu doh tu. Lai ka mungkin pisang ndak bakulik tasangkuik jadi. Dakek batang e tu. Lai ka mungkin manggih indak ado bakulik ka talatak jo putiah manggih tu di batang manggih. Ndak ka mungkin. Barati tampek manyangkuikkan buah ko indak dapek dek inyo doh kalau tasawuf indak berfikih. Berfikih indak tasawuf, indak panah taraso lamak nan dibali e ko nah. Inyo sekedar tahu dek limaunyo, tapi indak panah marasokan baa nan limau. Inyo nan tahu baa nan pisangnyo, tapi inyo indak panah marasokan baa raso pisang. Inyo tahu dek manggihnyo, tapi indak panah marasoan baa raso manggih. Inyo nan tahu dek duriannyo, tapi indak panah marasoan baa raso buah durian. Ikolah akibatnyo, kalau bafikih indak berilmu tasawuf. Kalau tasawuf indak ilmu fikih, indak ado tampek manyangkuik ka tampuak e dah. Walaupun bahubuang dengan Allah, manyangkuik jo Allah Ta'ala tu ndak ado. Sabab manyangkuik apo? Jo ilmu fikih, iyo to, sumbayang bawakatu. Ado barakaik tu tampuak manyangkuik ane jo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, itu tampek manyangkuik ane. Jadi, kalau ndak ado nan tasangkuik nan seperti iko doh, barati urang tasawuf indak ado berilmu fikih. Man tafaqaha bila tasawufin tanafaka, wa man tasawwafa bila tafaquhin tazandaka. Orang berilmu fikih kalau ndak berilmu tasawuf munafik, tapi orang berilmu tasawuf kalau ndak berfikih kafir zindik. Tapi, wa man jami'ahuma fatahaqqaqa. Sia nan mangumpuakan kaduonyo, mangko urang tu tahkik. Jadi, supayo tahkik awak, iyo berilmu fikih, iyo berilmu tasawuf, ado tauhid. Iyo to? Fikih, bibit yang unggul, tauhid, tanah yang subur, tasawuf, pagar yang kokoh. Ko nan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan, ko ndak bisa ko doh ditinggaan salah satu. Kalau tingga salah satu, nan tanaman ko ndak jadi elok lah. Ndak amuah gadang dah. Jadi, dek awak baa, fikih untuk manyangkuikan, sedangkan tasawuf untuk mengetahui, marasokan isi, sedangkan tauhid itu kito kama isi ko kito rasoan dan kito adokan. Tauhid ko mangasokan Allah, la syarikalah. Sedangkan tasawuf ko mambarasiahkan ati, ilmu diri, dan fikih ko paham tentang ilmu syariat. Jadi, dek awak nan basamo di Pondok Pesantren Khusus Nurul Yakin Sadaniyah, alhamdulillah, ko dikaji dek awak. Kulik buku dicaliak, isi buku iyo juo. Memahami kitab oke, menghafal kaedah-kaedah atau ilmu qawaid oke, tapi yang jaleh baa caro jo Tuhan ko ndak bisa doh kito lalaikan. Sebab dasar kecek Nabi, "Awaluddini ma'rifatullah," awal agamo bermakrifat kapado Allah. Awal baagamo baru tu. Alun sabana baagamo lai, awalnyo sajo baru mengenal Allah. Jadi, bermakrifat kapado Allah itu adalah hati, zikirnyo la ilaha illallah. Bermahabbah kepada Allah itu adalah roh, zikirnyo Allah, Allah, Allah. Bermusyahadah dengan Allah itu adalah sir atau rahasio, zikirnyo hu, hu, hu. Jadi dek awak tu lai nan ka mamakaian, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Ado lo urang manyabuik, iduik nan ka dipakai, mati ka ditapek-i. Kalau ka ditapek-i, barati salamo ko ndak ado jo awak dah. Sabab inyo sinan, awak siko. Mau ka ditapek-i. Tapi kalau iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, barati salamo ko lah jo awak e taruih. Tolong saketek-ketek ka diubah bahaso e. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditapek-i. Barati we salamo iduik jo awak, ndak jo awak e dah. Sabab lah tibo mati jo ka ditapek-i. Tapi kalau iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, barati memang lah jo awak e salamo ko. Kan itu ah. Jadi, awai sangenek-sangenek. Ibu bapak rahimakumullah. Kemudian, di dalam kito ko jo Allah, banyak latihan-latihan dan kiat-kiat nan dikarajoan. Sebab baa? Caliak urang ka pai ka Makkah, we latihan dulu namoe manasik. Baa mangko dimanasikkan dahulu sesuatu, kalau lah latihan, insya Allah hebat di dalam mampraktekkan. Jadi awak jo Allah takah tu lo aruih lo jo latiah. Kalau ndak dilatiah jo Allah Ta'ala doh, di sikolah mangko awak mampraktekkan ndak tantu ujuang pangka. Urang batandiang manembak, we latihan dulu caro manembak. Di siko mangko jaleh we nyinyo kama ujuik ka ditembak. Jadi awak jo Allah Ta'ala aruih mampunyoi riadah dan mujahadah. Riadah latihan, mujahadah barsungguah-sungguah di dalam latihan, mangko situ marasokan kito nan jo Allah. Iko dek awak harus mempunyai latihan. Kemudian kaji awak kini adalah kaji ka mati. Baa mangko mati nan paralu kito kaji, sabab nan mati tu ndak doh dicubo-cubo doh. Lansuang je nyo. Dan ciek lai mati ko ndak lo acok doh. Sakali je nyo, tu mangko awak banyak-banyak baka basiap untuak itu. Sabab awak alun panah mancubo lai. Dan setelah mancubo, ndak lo bisa baulang baliak doh. Sakali tu nyo. Tu mangko sampai awak ko ati-ati dan basiap untuak mati ko. Babeda dengan urang mangamudi atau supir oto, inyo baraja dulu. Kok kurang lah pandai, diulang beko baliak. Kurang pandai bisuak, diulang lo baliak. Sampai pandai, acok ulang e. Insya Allah mangko pandai. Ndak jadi masalah doh. Tapi caro mati, indak ado baulang-ulang doh. Indak ado praktek lagi dulu doh. Samati, indak ado ulang lai. Itu mangko awak banyak-banyak bekal awak bersiap untuak itu. Sabab indak ado prakteknyo doh. Indak ado lo baulang baliak doh. Alun panah lo awak mancubo lai baa nan mati ko. Tap, lalu diulang indak. Antah luruih mati tadi tu antah indak, ndak ado carito diulang-ulang. Kok lah mati, taruih lah lai. Dek karano itulah, mangko sampai awak banyak-banyak babaka untuak itu. Kemudian sudah mati tu, indak lo buliah babaliak-baliak lai. Itu sado intinyo tu. Terputus segala cita-cita, musnah segala harapan, habis semua harapan, tutup buku riwayat. Ndak ado lai. Nyo barang ko lai bisa diparatikan dulu, dicubo-cubo, diulang baliak kalau ndak luruih, tu ndak paralu banyak nan perbekalan awak. Tapi nan mati ko, ndak ado cubo-cubo doh. Ndak ado baparatiak angge dulu doh. Ndak lo ka baulang-ulang doh. Itu mangko banyak persiapan awak. Iduik paralu dipikian, kana jadi pikia lah, lah iduik kini mah. Nyo nan ka dipikia nan ka tajadi, nan alah tajadi, nyo nan dipikia lah. Kok urang padusi, ndak ka manjadi laki-laki ge dah, nan dipikia. Urang laki-laki, indak ka manjadi padusi, nan dipikia je lah. Nyo nan ka dipikian, nan ka diadang. Salah iduik ko apo nan ka diadang? Ha? Mati, tu nan ka dipikian. Lah, jadi urang indak amuah mangaji ko, barati urang ko memang raso-raso ndak ka mati kecek. Tu mangko dipaturuik nyo dunia ko. Awak baa mangko mangaji, wak? Awak raso ka mati bisuak raso e. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Beramallah kamu untuk duniamu seolah-olah kamu hidup selama-lamanya. Tapi beramallah kamu untuk akhiratmu seolah-olah kamu mati besok pagi. Ndeh, ndak mangaji ambo kini, besok pagi ambo mati lai. Anggap awak mati besok, sahinggo mangaji ko ndak ado alasan dek awak indak tibo. Kan awak besok mati lai. Mukasuik e baa, disegerakan. Tapi bidang dunia, anggap awak iduik salamo-lamo e. Oh, indak nak dapek kini, indak udah, awak besok iduik juo lai mah. Indak dapek kini, awak besok iduik juo lai mah. Jadi maksud e baa, di bidang dunia ndak baa dilambek-lambekan doh. Tapi ko bidang akhirat, anggap awak mati besok. Ko ndak kini, ndak ado carito lai. Ah, itu neh. Ah, jadi mudah-mudahanlah di dalam kito mangaji, taraso dek kito, kama kaji ko dipagunoan. Baa awak. Dan insya Allah mudah-mudahan jo kaji ko lah awak iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Sabab amuah ndak amuah, rela ndak rela, kito lah jaleh ka mati, ka bapulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sekianlah kaji kito dahulu, tanamkanlah ka dalam jiwa, mudah-mudahan ado berkah. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.